Бу күннэргэ республикатааҕы харах балыыһатын биригээдэтэ Тааттаҕа үлэлээтэ. Бу туһунан Тааттаттан биирдэлээхтэрбит ыыппыт матырыйаалларыгар көрүҥ. Миэстэтигэр тиийэн үлэлиир судургу буолбатах, үлэ улахан сыраттан тахсар. Ол курдук чопчу логистика ирдэнэр, матырыйаал хомуйуллар, көрдөрөөччүлэри эрдэттэн чинчийии, бэлэмнээһин ыытыллар. Бу барыта олохтоох эм эйгэтин үлэһиттэригэр сүктэриллэр. Манна бастаан күн кэлэ сылдьыбыттара. Онно түөрдүн түөрт киһини бэлэмнээбиппит. Ону бу саас эмиэ ыҥырбыппыт. Үчүгэй баатык кэлэннэр бу оҥоро сылдьаллар. Уопсайа 28 киһи, Ол олортон 9 киһи икки харахха барар. Луцкан Иван Петровичка барҕа махталбытын тириэрдэбит. Уонна бригадабытыгар хирург, уонна икки операционнай медсестра бар. Кылгас кэмнээх операцияҕа халыҥ хамаанда уһун сыллаах уопута түмүллэр. Тааттатааҕы киин балыыһа анестезиолог бырааһа, медсестралар, колледж студеннара бары көмөлөөн, үлэ тахтаммакка барарыгар күүс-көмө буоллулар. Операция бэйэтэ араһынай буолар, индивидуально хас киһи киэрэ барыта. Туохтан катарактата төһө сложнайтан да, ким эрэ киэнэ неполный буолар, ким эрэ уже полный, ким эрэ киэнэ осложненный, ким эрэ подвывихтаах иһин буолар. Бириэмэтинэн этэр былхан где-то операция бэйэтэ 15 үбөмүтү, если осложненная была все буолуон сөп. Көһө сылдьар хараҕы чинчийэр эмтиир биригээдэ үлэтэ көдьүүстээҕин Таатталар билбиппит балачча буолла. Игидэй олохтооҕо Иван Гаврильевич биригээдэ бастакы кэлэрин саҕана биир хараҕын оҥотторон турар. Үчүгэй туһалаан, туһалаан бөҕө буолла, үчүгэйдик көрөр. Уонна ачыкыта холобур билигин бокуон эҥин ааҕар, үчүгэйдик көрөр. Оттон манна кэлэллэрэ үчүгэй, тоҕо диэтэр биһи барар кэлэр туохпутугар кыһалҕабыт элбэх буолла дии. Манна кэлэн оҥороллоро үчүгэй дьон барыта манна ытан эрэ спокойно оҥотторон абыраналлар аххан. Ону бэҕэһээ буолуҥа харахпын оҥорбуттара. Бүгүн аһассыт да аһаан аспыттара көрбүттэр этэ. Хараҕым үчүгэй буолбут курдук үөрдүм. Урукку курдук отуман курдук көрбөт кэм дьэҥкэрбит кэм сырдыктык чуолкайдык көстөр буолбут диэн дьэ үөрэ сатам. Бүгүн онтон бу иккис харахпын оҥортон хаҥас өттүбүн. Чолда эмиэ эрэнэбин, үрдээх үчүгдүк барда быһыылаах, бэйэм ханнаабар бэҕээҥҥитээр өссө ордуктук диэххэ. Эпирээссийэлэммиттэр бары да санаалара кэлэн сылдьар. Уһун уочараты кэтэспэккэ, ыраах айаннаабакка, миэстэтигэр харахпытын оҥотторон абыранныбыт, аны харыһын эрэ табыахпытын наада дэһэллэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.